llama Rama. Se llama Rama. Raro el nombre, sí. Pero hace tiempo, no sé si en TikTok me ven los compartidos o les saldrá. It's Britney, bitch. ¿Tu puta madre? ¿Fuiste tú? Escuché tu puta risa como una puta rata weona. Amiga, es que Eres una ratita. Literal, eres un puto niño rata, Patty. Eso es lo que tú eres. se me había olvidado que me puse el sonido de It's Britney, bitch, cuando ¿Para me qué? conectaba. Y me dio risa. ¿Por qué? ¿Se puede hacer eso? ¿Cómo? Sí, mira, ve, escucha. A ver. It's Britney, bitch. Qué huevona, de verdad. ¿Y cómo Es me pongo yo? ¿Cómo me increíble. pongo yo? Yo quiero uno. Sí, te vas a ajustes de usuario en voz y video, en panel de sonidos, y te va a salir ahí de que elegir un sonido, pero solamente puedes elegir un sonido de algún servidor en el que estés. Entonces, si hay un sonido que no esté en ninguno de tus servidores, tienes que subirlo a tu servidor y ya de ahí lo seleccionas. Ah, ok. A ver, Y tienes que tener nitro, creo. ninguno. Cambiar sonido. Ah, mira, estoy en varios It's Discords. Britney, bitch. Voy a buscar un Ajá. sonido. A ver, ¿cuál les gusta para mi Discord? ¿Hay un sapo? Ay, no. Eso está increíble. Tardé toda una tarde haciendo. Increíble. Bueno, mientras se conecta la Nezumi, haces eso entonces. Sí, Ahí vengo. va. ¡Y el pico! ¿Me muteé, Patty? Sí. Hola Capri, me felicitas, soy cumpleaños, saldos buenotes. ¡Heroína! Basta. Basta. Yo no, la puta Estos madre. 10 minutos me dieron mucho que pensar. Gracias Capri, ahora sé que no es tu culpa que yo esté gordo, voy a bajar de peso y ya no te voy a huevear al menos en los próximos 5 minutos por osad. Qué bueno. Y el pico. Empújamelo completo. Pongo ese. Ese está increíble. Oigan, yo no sabía esta nueva función de Discord. Oigan, esperen, les voy a decir cómo es. Se van a ajustes, voz y video, panel de sonidos y se van ahí a elegir un sonido de paneles de sonido. Entonces cuando te conectas, sale ese sonido. Vamos a buscar uno. Por ahora este es mi favorito. Empújamelo completo. A ver. No sé si ese será increíble. Mira, estos son los servidores del servidor. Estos son los sonidos del servidor de la Sofikini. No, Soy una sonita, uno de vida. no, ¡Cállate! ¡Cállate! no, That's why he's the goat! The goat! no. Se me había olvidado ese sonido, what? Ese está increíble. Este es de mi servidor, del servidor de los capibaras. El mejor servidor, únete a ese servidor. A ver. ¡Conche tu madre! Ese me representa a mí. Una chilena. Ese está bien tierno. Te callado, malo culé, juega nomás. Pero la gente fuera de Chile entiende eso. Hola, vi que tengas buen stream Te Capri callado, Campana. malo culé, juega nomás. Sí, tiene que ser algo más internacional. Recuerden que yo soy una chica internacional. ¡Hola! ¡Ese está increíble! ¡Ese está increíble! Este va ganando. Este va ganando. ¡Uno! ¡Ay, se va! Es que eso es muy para decir hola. Pero sigamos. Yo quiero ver más posibilidades. Pero voy a elegir ese por mientras. No sé. Sí. No. ¿Por qué? ¿Quién subió todo esto a mi server? Los amo, mods. Los amo. No. Bueno, voy a hacer una paja y me voy a acostar. Buena cabro, chúpame el pene. ¿Qué? Ay, te piorano culiado, weón. No.
no tengo plata. ¡Cállate tú, down de mierda! ¡Idiota! Solamente Perú es la mejor gastronomía. ¿Por qué eso está en el servidor capibara? Cala a boca, puta. Cala boca, puta. Hola pendejos de mierda, soy el Anticristo 2009 y hoy les traigo una creepypasta. Estoy entre ese y el otro, no. ¿En cuál? ¡Hola! Tenemos dos, ¿ese o este? Hola pendejos de mierda, soy el Anticristo 2009 y hoy les traigo una creepypasta. Ya, tenemos dos. Tenemos dos. Espérense, todavía no hagan encuesta. Cállate, perro, conche tu madre. ¡Y el pico! Soporta. ¿Soy yo? Soporta. Hola, papus. Nah. Así hago cuando me fornican. Vamos a mediarte, y le brijo y maldito ponche tu madre. A ver, esto es del servidor de Molly. Eso era el mío. Muy, muy buenos sonidos de mi servidor, nunca decepcionando. Del servidor de Molly. A ver. Pues así soy. Y la queso. ¿La queso? La queso fuerte. El Discord de mi tía. Fue mi pene. Ay, ay, ese lo debería tener Molly. Hola, No. mi nombre es Ani. Tengo 23 años, casi 24. Ay, no, qué horror ese, de verdad. No, ese no. Oigan, ese tiene mi cara. Porque en el servidor de Molly hay uno con mi cara. Alguien usó el capricara. ¡Oh, my God! ¡Oh, my God! ¡Vale, verga! ¡Ay! ¡Hijo de puta! ¿Tienes un mensaje? ¡Ay, no! ¡No! ¡Me lo cambié! ¡Puta mierda! No, me lo cambié a este sin querer. 1500. Es hora y media como máximo. Tú pones el lugar, nosotras nos vamos hasta... ¡No! ¡Me lo cambié a ese! ¡Ay, ahora me cambié! ¡Puta! Me estoy cambiando sin querer. Es que son muy chicos las weas. A ver. ¿A cuál me cambié? Es que la Molly tiene 1000. Ridícula, Opa. hambrienta, que se siente la más guapa y piensa que todo gira a su alrededor. ¿Y si me meto con él? Mi risa es épica. Por favor, necesito pito. ¡Joto! Por Oh, necesito puta. Ay, A ver, el servidor de Patty Mesa. ¡Go, go, go, go! Oh. Vengo. ¡Arriba la puta! Yo quiero el de necesito pito. Le voy a decir a Molly que me enseñe el pito. Ah, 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 ah. Tengo el hoyo bien roto. No te entiendo una verga. ¿Qué le pasa, Patty? Estoy loca. Pues yo me voy, mi amor. Es mejor decir aquí correo que aquí quedó.
Siento la tensión sexual. Se puede sentir, se puede ver. Atínale, mi amor, atínale, mi amor. ¡No mames, parecen pitos! La Patty. Alexa, cómprame un dilde de 30 centímetros. Plátano Chiapas, $5.90 al kilo y la manzana Red Delicious importada de Nueva York. It's Britney, bitch. ¡Cállate, baboso! A ver, ¿qué otro? Bueno, no hay más. Hay sonido del servidor de Ragnarok. Harta de la obesidad en México. La streamer turca Caprichosa expresó en un stream reciente que está cansada del problema de obesidad que hay en México, por lo que ha decidido Esto es del soltar un Ragnarok. lipo a uno de sus fans. Y poco a poco erradicar esta situación en México. Capri Campana. Vayan a lavarse la raja, otacos culiados hediondos. Buenos días. No voy a permitir que me excites de nuevo, viejo sabroso. ¿Por qué me pregunta eso usted a mí? Porque tiene la costumbre de preguntar cosas raras. ¿Quiero semen? Ya, pues, Nico. Si eso no se juega gran sentido. I made this fucking shit for Amiga all de the people Nezumi. that commit suicide on internet. A ver. Tengo el de... Es que no veo el de Nezumi. Espérame. La Nezumi no tiene sonidos en su Discord. ¿Ustedes creen que va a tener alguna wea? Salam aleikum, aleikum salam. ¿Quiero semen? Santa madre, ahorita vemos qué pedo. Respuesta ingeniosa. Súbame la corneta. Ya me masturbé, Oli. Ya, a ver, tenemos dos posibles ganadores. El primero es... ¿Cuál era? El del anticristo. Ah. ¿Dónde está? Esperen, se me perdió. ¿Cuál quieren? ¿El de Homero? ¡Hola! ¿O el del anticristo? Hola pendejos de mierda, soy el anticristo Voten. 2009 y hoy les traigo una creepypasta. Voten. ¡Hola, papus! No, ese no. Buena, cabro. Chúpame el pene. Ese tampoco. Voten, por favor, si quieren el del anticristo o el de Homero. Hasta ahora va ganando el anticristo. Gente, fans de Homero, no se queden atrás. A ver el del Kevo. ¡Me corro! Ey, pequeña, no digas eso. No digas eso, eres perfecta. Miau, miau. No me sale semen. Ah, concha. Yo quería el de empújamelo completo. No. ¿O sí? Empújamelo completo. Bonus track. Empújamelo completo. O el que gane de esos dos. Hola pendejos de mierda, soy el anticristo 2009 y hoy les traigo una creepypasta. Voten. Ah, tengo aquí. Siento que el alma se me va cuando miro la cámara. ¿No creen? ¿Y un 666 así de risa? No, es que eso no da risa por oro. ¿Sabes qué da risa? 1000 bits. Yo con eso me muero de risa. A ver, ganó el anticristo. Y a ver, bonus track.
Anticristo, fans del Anticristo, persistan. Anticristo o empújamelo completo. Empújamelo completo. Faltó el de empújamelo completo. Decidan. Esta es la última oportunidad. Así me miran las minas cuando cachan que lo de los 2 milímetros no era meme. Voten. Di una verdad y dos mentiras. Uf. Ya voy. No, va a ganar la vulgaridad. No, Anticristo. Ay, no puede ser. ¿Por qué son así ahora? Oigan, ¿y si me conecto con alguien nuevo? Tipo, con quien me estoy haciendo la pupú. Hola, ¿qué tal? Y antes de decir eso, sale esta mierda. Empújamelo completo. No puede ser. Los vulgares somos más que los de Anticristo. Puta mierda. ¡Anticristo! ¡Resurjan! ¡Anticristos! ¡Va a ganar la vulgaridad en este canal! ¿Qué? No lo puedo creer. Medio stream tuyo somos vulgares. Pues sí. Alerta pop, viva la vulgaridad, muajaja. Capri, ¿me escuchas? Sí, amiga. ¿Escuchas esto? Sí. Me cagué. No me digas. Sí. Ya tengo mi sonido del canal. ¿Quieres escucharlo? ¿Cuál es? A ver, salta y vuélvete a meter. Dale, para que me digas qué opinas, ¿ok? A ver, a ver. Empújamelo completo. Pero ahí me cambié. Ahora voy a entrar con Patty a ver su reacción. 3, 2, 1. A ver qué opina mi amiga Patty. Empújamelo completo. Yo no lo elegí, amiga. Yo iba a poner... ¿Qué pedo, güey? De verdad. Yo no lo elegí. Me obligaron. Hice votación. Empújamelo completo, dice. Hice votación. Chales. Lo voy a dejar una semanita. Después lo cambio al... Me incomodé. Voy a incomodar muchísimo. Hola. Bueno, la idea Y la original hueá, era poner al Sony. anticristo, pero ganó la vulgaridad. ¿Anticristo? Así ¿Y cuál que es el anticristo? es hola, bola de pendejos, hoy le traigo un También creepypasta. pudiera ser el sonido de Capricorn de Gorilla Remix. O pone a Niurka diciendo, tú nunca vas a ser la mujer escándalo. Podría ser tú, amiga.